Här President, léif alleguer, Sport ass méi wéi nëmmen eng Kompetitioun. Wäerter, fir déi eis Gesellschaft steet, solle virgelieft ginn, net nëmmen op, mee och nieft dem Terrain. An nach méi, wann ee säi Land an der Nationalekipp vertrëtt. Spillerinnen a Spiller an dëser Positioun hunn eng Virbildfunktioun. Kanner a Jonker, jo vläicht esouguer Erwuessener kucken op si erop. Hiert Verhalen huet en Impakt, och ausserhalb vum Terrain. An esou engem Kontext hätt d'FLF kloer a vun Ufank un misste Stellung bezéien, fir ze ënnersträichen, dass eis Wäerter net nëmmen eidel Wierder sinn, mee Prinzipien, déi respektéiert musse ginn. Eng offiziell Reaktioun hätt gewisen, D'FLF erkennt d'Gravitéit un an hëlt Verantwortung. Eng kloer Asiicht an Entschëllegung vum Spiller vum Spiller selwer léisst och nach ëmmer op sech waarden. Hei geet et ëm d'Vertraue vun de Supporterinnen a Supporter, vun der Gesellschaft a virun allem vun eiser jonker Generatioun. Dës ass och de Grond, firwat csv dës gemeinsam Motioun ënnerstëtzt. Et ass wichteg, eng Charte auszeschaffen, un déi sech d'Federatiounen an d'Veräiner mussen halen. Mat esou enger Charte gëtt et e kloert Signal, an déi soll esou Situatiounen an Zukunft vermeiden. Fir eis ass dat de richtege Schratt, fir de Sport, fir seng Wäerter a fir eis Gesellschaft.